A grande richiesta, dopo l'esperimento della puntata delle mie liriche in vernacolo napoletano, dedichiamo queste puntate alle liriche vincitrici nella sezione vernacolare partenopeo del premio Neruda 2018. Iniziamo col poeta napoletano Ciro Iannone. Ciro Iannone è nato a Napoli, poeta e attore teatrale, nonché sceneggiatore e direttore artistico di spettacoli teatrali. Ciro è con le sue liriche in vernacolo napoletano è molto conosciuto nell'ambiente e ha quasi sempre premiato al podio in numerosissimi concorsi nazionali. Ciro Iannone 'A famiglia. Quann' ero piccirillo dint' 'a scola, nu tiempo assai luntano, facettemo nu tema studianno l'italiano. Vulevano sapé con grande meraviglia io come interpretavo il termine famiglia. Io che nun so' mai stato nu campione, me metto sotto e faccio sta lezione. Tema: per te che rappresenta il termine famiglia? Svolgimento. Pe me 'a famiglia è na cosa seria, che nun se 'ncontra sulo quanno è 'a sera, ma che t' 'a siente attuorno tutta 'a vita. Comme nu pugno chiuso cu tutte 'e dete 'a 'into. Pe me chesto significa 'a famiglia. Sti dete accussì strette 'a te fa male e dinto ce sta mamma, figlia e padre. Pe me 'a famiglia è na perzona sola. Na cosa ca t' guode tutt' 'e juorne, nu padre che t'allucca senza scuorno, ma poi te vasa 'a notte 'a 'int' 'o suonno. Na mamma che se priva pe sti figli, nu frate che si sulo tene 'a freva o stai vicino e suoffre pure tu. Na sora che te pare n'ata mamma e che te tene stritto 'ncopp' 'o pietto, chella che nun t'allucca si pure piscia 'o lietto. Ecco, questo è per me 'o termine famiglia. Quanno 'e dete grosse poi non ci stanno cchiù, perché stanno 'int' 'o cielo cu 'a compagnia 'e Gesù. T' 'a siente ancora intorno, sempre azzeccato come fosse colla. Maestra, e che sta qua famiglia? 'A signurina nun me mettette 'o voto, facette l'uocchio russo e mi dicette: Piccerì, tienila stretta 'a mano e nun 'a fa rapì. Poeta Antonio Covino, nato a Napoli. Antonio Covino, poeta e attore teatrale, pluripremiato con le sue liriche in ogni parte d'Italia. Cercanno 'nfunno 'a cascia, Antonio Covino. Cercanno 'nfunno 'a cascia dei ricordi, proprio sotto a nu lenzuolo 'e na cammisa, trovai attaccato cu nu piezzo 'e corda di pensieri che s'evano annascusi. Sti pensieri nun erano persone, manco nu posto oppure nu paese. Sentette però 'mpietto un'emozione che me lassai a guardare quasi in palese. E per capire sciogliette 'o capo 'e spavo, che teneva attaccato sto pacchetto, e lacrime che mamma chiagneva se spannevano pe funno d' 'a cascetta. Ogni lacrima chissà per quale mistero, che per me aveva chianto mamma mia, a quando nascette e ancora fino a ieri, che se ne jette 'n cielo du Maria. Affioravano tutte facce 'e sante, chiamate certamente per nu vuto, priate tante vote 'n miezzo 'e chiante, per grazie che non aggio mai avuto. Ma sto dolore che sentette dinto, pensandoci fu pure un piacere. Sti lacrime che furono tante e tante, e mamma ma erano ognuno un pensiero. E me scetai do suonno a occhi aperti, pigliata ancora questa fantasia. Una voce mi chiamava fuori la porta e dinto 'a cascia, sulle biancherie. Gino Abro, poeta vernacolare napoletano, pluripremiato in molti concorsi nazionali ed internazionali. La sua caratteristica sono i doppi sensi, come vedrete dalla lirica che declameremo. A prima volta. Ero ancora giovinotta, 'a prima volta che 'a vedette. Pelle bianca come 'a neve, corpo snello e affusolato. Chi prima 'e me c'era passato mi diceva lascia sta, tu sei ancora un guaglione, che l'è furba e t'arravoglia. E non te puoi più liberà. Ma lo volette provare o stesso, era forte o desiderio. Facette anima e coraggio e una sera dint' 'o scuro stavo solo insieme a essa. Me guardai torno torno, come fosse un mariuolo senza dire una parola, e tremando tutto quanto l'afferrai con una mano e l'accostai alla bocca mia, ma aspettavo un rifiuto, essa invece se infucaia e non me lasciava più. Rimanette imbambolata, ma guardava e sospirava. Me senteva non mo vero. Essa là, senza di niente, si faceva piccerella e si pure non parlava, me invogliava a continuare. E accussì iette annanzi tra sospiro e fuoco ardente. Nuje credevemo 'e sta sule, che nisciuno ce vedesse, quando invece all'intrasatta cumparette nu signore che passava 'a chella parte. Me facette russo russo e cercaje d'annasconnerla. Nun vulevo che 'a vedesse mentre 'ncapa a me pensavo: Oh Madonna, che figura! Chillo invece, abbuzzanno nu surriso, s'accustaje 'a parta mia, che ero tutto 'mpambaruto, e dicette: Giuvinò, ma che d'è? È 'a primma vota? Senza di' una parola lo facette 'e sì cu 'a capa. Ma però l'hê 'a fenì, te cunsiglio d' 'a lassà. E pecché è accussì bello? Sarà bello, rispunnette, ma forse nun te si' accorto. È rimasto sulo 'o filtro, è fenuta 'a sigaretta, dedicata alla prima sigaretta.